Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat te serye tayo ita halawas anapauluan. Bindod, apang nagdan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kumusta ti matmatunam a negosyo tayo, Jojo? Nanayas ti taray ti negosyo, Lala. Nasayaat mat no kasta. Say-saya atom nga imatunan ti negosyo. Gaputain talagkan ka ni Daddy Daychay a negosyo. Di kag ganag. Talaga akas na tira aramidag. Rumpang lang. Laglagi pam, asyak ti mang pakpakan kan ka. Jak malipatan na ita. Ala, mga takit din. Ag tumarka pa iti agas mo. Sige, katagyang manak iti panagayan mo. Mariknak at talaga ngay ayatan na. Gaputain sukat mo ti aginam kada kami kin ni Rico, nga anak ko. Impatag mo mo ni Rico. Kan, imbilang mon kaspudpud no nga anak. Wan, Lala. Alakit din. Ituloy mong timangan. Ang mga numalabas ti oras sa panang tumarmo karag ti agas mo. Kumusta ti panagadal mo, Claire, anak? Nasayat la tamat nanang. Ngam, masapul manan nga agbayad ak iti matrikulak. Gaputa pa nag-i-exam banan. Anya? Ay, sapay mabayag pa iti sweldo mi. Ngambayam, agremedyo ak. Masapul ang maka-exam ka. Agyaman ak nanang. Bayan nyo. Agadalak ka na imbag. Tapno matungpal ti arapaap mo para kanya. Agyaman ak no kasta anak ko. Ikarkarigatak ti mang paadal kan ka. Nga uray di na ta supsuportaran ni papam. Wan nga agpaiso nanang. Anya nga tanwag kidawak matan ka ni papa. Mabalin nga ta, nanang. Maiturid mo ka diti umasidag kan kwa na, anak ko. Wan nanang. Amak mati pagkidawak. Iturturod ko ti agkidaw. Barang patganak, nanang. Sige nga, Rod. Padasam ti umasidag iti amam. Barang patgan na ka, anak ko. Mami, kwartaman. Naibos nga minan ti allowance ko. Anya, apay ang naibusan. Idinto ta intad kon ti makalawas nga allowance mo. 5,000 amin ti intad ko. Ikandakid din, mami. Agmay-may sa akmat nga anak mo. Iswasyak lang ti agnomar iti kinabak nang yo. Ala, ikan ka. Ay, nakalalayang ka nga gastos. Ikan ka nga maudin dayto eh. No ibusam, magmagnakan amapan ag-eskwela. Nawatam? Un ka di, mami. I love you. Saan mo ngamin unay panuinduyan ti aramid ni Rico, Lala? Masapo lang makasursuro. Kat sana mapasamak ti kastano itad mo amin na kayat na. Anya ko man. Husto ti ko na ni Rico. Agmay-may sa nga anak ko. Iso arumbang lang nga itad ko amin akayat na. Ala, lipatan mo tinibagak. Sikat ti maka mo. Kat pasensyakan no nakibiyanga. Ala, pasensya kan, Mari Lovely. Talagang awan maipabulot ko kan ka. Naira na nga nga inmay ti kabsat ko. Kat binulod na ti kwartami. Ay, nagrigatan ti kastoy. Padasam ti mangibaga iti sabali. Barang makabulod ka matlaeng. Uwan, Mare. Padasak nga ron ti bumulod iti sabali. No ada ko makwarta, talaga apautangan ka. Amumot kanya, sa anak ana imot. Amok dayta. Isu nga rod asikati inasitga. Ngam sorry, tanaira na nga awan kwarta. Kumusta nga'y tinapanam, anak ko? Adda ka din nabulod mo apagbayad ti apok? Ay, awan nga rod nanang. Nagrigat ti sitwasyon mi ita. Sapay mabayag pa iti sweldok. Jakon amuno niya ti aramidak. Jakmat kayat amadismaya ti anak ko. Di mo't adda ka ni ka ti cellphone number ni Jojo. Anya nga't ano padasim ti agkid daw kan kwa na.
Uray bumulod ka no iso. No mabalbalin, jak ko makaya ti makisarita kan kwa na nanang. Amang ano maamuan manan ti asawa na kat makaungat. Jak kayat ti makabasol. Alangarod, padasim ta ti agsapol iti mang pautang kada tayo. Tapno makaiksamin ti apo ko. Agyaman ak tapinatgan niyo ti awis ko, papa. Adang aming napatag nga ibaga. Imayak, gaputan mo ka napatag ti ibagam. Gusto kayo, papa. Kasapulak namin ti pang matrikulak. Sa anak ka maka-examen, sa anak ka makabayan. Anya, Italamanan nga kidawak, papa. Pangaasiyo tapat ganda kumamat. amo mo ti sitwasyon ko, Claire anak. Sana ka basta makairwar ti kwarta, no saan may palubos ni Titam Lala. Oray bumulod kami latan kada kayo, papa. Siya kung ti mangipakada ka ni Tita Lala. Anya, may turid mo akasarita ni Lala. Wen, papa. Iturturid ko. Barang umanugot apabuludan na kami. Sige anak, kasaritan, bareng mapabuludan na kayo. Kumusta ti panakisaritam iti amam anak ko? Anya ti kunana? Nanang, saan ka no abasta makaigam iti kwarta ni papa? No saan nga agdalan nga umuna iti asawa na? Iso ako nakasyaklangan ti makisarita ka ni Tita Lala. Ibagaklangan abumulod tayo kadakwada, nanang. Maiturad mo ka di, anak ko? Uwan, nanang. Iturturad ko. Tapno ada pagmatrikula. O, sige nga rod, barang umanugot. Ibagam nga isubli tamatlaang, apaman ang makasweldo Uwan, nanang. Apay nga da ka dito'y bastarda. Anya ti masapol mo kada kami. Pasensya kayon, Sir Cesar. Mabalin ka di ang makasaritak ni Tita Lala. Ada ko man napatag nga ibagak. Siguradum lang nga saan ka nga agaramid iti jak magustuhan. Apay, anya ti ibagami ti anak ko? Pangaasiyo ko ma, Sir Cesar. Ipalubos yo ko ma ang makasaritak ti anak yo. Napatag ti kayat ko nga ibagakan kwa na. Ito. Anya ti ibagam kanya, Claire. Ibagamon, gapot na adupay tinapatag nga aramidak. Tita Lala, pasensya kayo no inasitgan kayo manan. Ibagam ket din no anya ti gagaram. Saan mo asayangan ti oras ko ang makisaritakan ka? Kwa tita, da kayo lang amin ti amok kapag kidawan iti pabor. Mabalin ka di apabuludan dak iti ibayad ko ija school. Anya? Apay, sigurado ka ang makabayad kayo? Wan tita, isublik, apaman ang makasweldo ni nanang. Daytakat ngamin. Agraraman ngamin ti kabit nga inam. Pangasiyo kumamat, Tita Lala. Di yo kumamat insulton ti inak. Saan mat akabit ni nanang? Gaputada kami ti imuna itibiyag ni papa. Awanan ko itibo. Nagturad kamatan amang iparupa kanyak iti dayta. Wan, imuna kayo itibiyag ni Jojo. Ngam siyak ti pinili na. Gaputan na uma iti kinarigat iti danayo. Ha? Awan maipabulod ko kan ka. Ala, pumanaw kan, sakbay nga ipakamat ka kadag iti nagdadakkel nga aso. Sorry, Tita Lala. Diyak ingagara pa sakitan tirik nayo. Nasakitanak lang amin. Gapo iti pananginsultoyo iti ina. Pumanaw kan, bastarda! Napaidam dalaunay. Ti Masakbayan. Di napalabas, nagkasapulan ni Claire iti pagbayad na iti pagadalan.
Isu a pinadas na ti masidag iti amana. Gapo ta naturay ni Lala. Saan ngay manugot nga ikan wenno pautangan la kuman ni Jojo ti anak na. Ngamkit di, ininsulto na laeng ti balasitan. Iti may sa abigat, naklaat ni Lovely. Gapo ta dimteng ni Jojo iti balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo italawas na pauluan. Bidot, apang nagdan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Lovely, mabalin ka ding agsarita ta. Ha? Jojo, anya ti aramidam diti balay. Diyak kayat ti mariribok no maamuan ni Lala ti kaadam dito eh. Napatig ti gagarak. Mabalin ka ding agsarita ta. Pastre kan na kuma. Sige, tapno awan mo ti may bagbagam. Sumra ka. Agyam anak. Ala, agtugaw ka. Agyam anak. Mabitlaan. Inak mangala iti merienda. Saanen? Adala kayat ko nga itad. Anya data? Pagtoy. Pangmatrikulat ni anak ta. Bayada mo ti si bubukal a semestre. Tapno awanin pampanunutam. Kasano ka da kwartam? Di mat saan akayat ni Lala at tulungam ti anak ta? Amang ano aga pa kayo laan. Saan mo na panunutan na ita? Tinapatag. Addan aramatan ni Claire. O atoy, awatam. Mapanakon. Amang ano da makakita kanyak na imay ditoy. Ibagam tulangan ka ni Claire nga anak ta nga imayak. Agyaman nak Jojo. Diyak ko makayat nga awatan da itoy. Ngam talaga ngamin nga awan mairimedyok ita. Jojo, mabalin ka ding agsarita tabiit. Sige na Anita. Anya ka riti bagayo. Umay ka. Agtugaw ta dito'y papag iti sirok ti kayo. Di ka madanagan. Apag biit laeng ti panakisaritakken ka. Sige. Anya nga minti bagayo nana. Anya ka di ti ginagaram, Jojo. Anya ti imbagam ken ni Lovely nga anak ko. Intad ko lang ti pangmatrikulan ni Claire nga anak mi. Dadya lang. Nasaya at matno kasta, Barok. Nana, Amom kaday akasta uunay arigat ni Lovely amang isaksakan iti panagbiagda iti anak yo. Pinaybayam ti aginam. Kalpasan na. Paidamam pa iti anak mo iti basit laeng atulong. nadagsan matiriknak no makitkitak ti panagrigrigat ti anak ko. Nga mamati kayo man wano saan. Inayat ko itinapudno ni Lovely. Adala kami nagiti pasamak anang balbaliw iti dayta. Kunakmat kada kayo, Daddy. Uray itadyo kanyak ti ipapasweldo yo kini Jojo. Amangan ngamin no itad na lang ang iti agraraman nga agina. Ha? Jack, itulong. Bayam ngay gaman na mati kwarta na iha. Jack mamati nga garami di ti kalukuan ni Jojo. San ka di, Jojo? Husto kayo, Daddy. Awanan komunikasyon ko kadakwada. Siguradwam lang ang apod no dayta nga ibagbagam, Jojo. Di ka madanagan, Lala. Agtong palak iti amin akayat mo. Sige, kasta. Kamatam dagiti kalaban mo. Rico, Ha? aramida mo na iti homeworks mo. Nagano ti masapul nga ilagpas mo. Ngam agay ay ayam ka manan iti cellphone. Kung ngamin, Daddy. Diyak ngamin masursurutan dagiti homeworks ko. Nagririgat mat. Makapasakit iti ulo. Anya? Agpatulong ka ngamin ka ni Mamim. Di namat ngarod kayat, Daddy. Mabalin ka di, Daddy. Da kayo langan ti mangisuro kanyak. Please, Daddy. O sige. In kay reward dagiti things mo. Kat tulungan ka. Talaga? Agyaman ak, Daddy. I love you, Daddy Jojo. Naimbag pa iti saan ko nga anak ta matulungak. Ngam tibukod ko nga anak
nabaybay akon. Nakita, Jojo. Kat magusto ak launay. Kanya, Lala. Apaya naragsak ka. Anya ka di tinakitam. Nakitak ti panang tulong mo kin ni Rico kadagiti homeworks na. Agyaman na. Gapukin ka. Addan ama ti anak ko. Kat amok. Gapu day ta iti panagayat mo kanya. Saan ka ni, honey? Wen, husto ka. Agyaman ako unay kan ka, Jojo. Ay ayatan ka unay. Sikatin ng silpo iti biyag ko. Gapot at tinungpal mo ti arapaap ko. Asikat agbalin nga asawa. I love you, Jojo. Oh, anya ti aramidan ta dito'y parke, kayam. Pare Brandon, kailiw kon ti pudno nga ay ayatek. Ni Lovely. Anya? Kasano kumaan ni Lovely ti ay ayatem? Kat nimot lala tintungpal mo. Pinanawam dagiti aginam, saan ka di? Ammom ti kinapudno, pare. Naipitak lang iti sitwasyon. Saan laki di amaawat ti konsensyak na dadaka sa mapasamak kanilala. Iso ngay manugot ak iti kayat idi ang mapasamak ni Daddy Cesar. Pudno, amok ti sitwasyon mo. Nga madamat pagpilyam. Panagkunak kat na imbaganan ni Lala. Iso ang mabalin mo mat siguro na panawan. Saan ang nalakareta, pare? Adda tulagan mi iti amana. Kan may saan pa'y anaan-anay ti panagimbag ni Lala. Isa ang mabutungak nga agarami di ti banag adi na magustuhan. No kasta nga Rod, ano sam tigasat mo pare? Ngem, di mo kumamot baybay anti anak mo. Malagip ko ti tulagan mi iti ama ni Lala. Nagpakpakaasi kanya. Pangaasim, Jojo. Tulungham ti anak ko. Narigat kanyak nga amana, nga ibaga. Nga mamok asanen nga agbayag ti anak ko. Sir, ladingitag. Adan pamilyak. Agkalaysa kaminton ka ni Lovely. Apama na makaurnungak. Pangaasim, Jojo. Ti pamilya metlang ti agnumar. Numanugot ka iti kayat ko. Anya, kasano ko maamapasamak ti kasta? Sigurado ang masaktan ti pamilyak no umanugutak iti kayatyo, sir. Amo ka narigat ti adda pa nagbiagyo. Kat no manugot ka lakit di iti kidkid dawakan ka. Dakelakan ti dad ti ipaayikukan ka. Ngam, sir. Basta umanugot ka, ngagkasar kayo kinilalang anak ko. Ipaay mo ti ragsakan kwa na, gaputa si kati ay ayaten na. Pangaasim ko matapat ganak. Kasta ti ko na ti ama ni Lala, pare. Kat imanugot akman. Ngam sabali mati mapaspasama kita, Jojo. Tenggal da kameten dagiti agama. Kat adda amarigrigatan dagiti aginam. Daitang arod ti paglidayak unay. Saan ang nagtungpal ni Don Cesar iti inkarina kanyak? Mabuti ngak ngamin basta pumanawaklatan. Amangan o dadaka sa mapasamag kanilala. Kat siyak pa'y ti mapabasol. Mabalin ka di agsarita ta, Daddy. Napatag ti bagakan ka. Anya ti bagam, iha. Umadaning ti wedding anniversary mi kini Jojo. Uwan ngagpaiso. Into no may alawas ang dayta, iha. Mabalin tagkid daw, Daddy. Anya dayta. Ala, ibagam lang. Anya ti kayat mo akid dawen. Kayat ko, naragsak tayo amin iti daytang aldaw. Iso akayat ko tagsagana. Day talaga, yamiha. O sige, ibagam to kini Jojo, tagsagana tayo inton anniversary ti kalaysayo. Mami,
mabalin ka di amamwak. No asino ti amak? Anya, Wan mami. Apay adiyo kayat amamok ti pudpudnong amak. di mon panunutan ti maipapan iti dayta, iho. Adamat ni Jojo. Ison ti timakder nga amam sipod pay. Uray pa'y mami. Ti Masakbayan. Di napalabas, inikan ni Don Cesar ni Jojo iti kwarta. Kat isumat tinted ni Jojo ka ni Claire. Nalagip ni Jojo tinagtulagan da iti Don. Dayta ti rason, no apay nga imanugot nga ikalay sana ni Lala, ta ipagarup na apagsayaatan da Lovely nga gina. Nalagip mat ni Claire ti sigod a kinaragsak da sa nga pamilya. Kat nagsangsangit da itoy. Iti may sa arabii ang maturog kumanda Jojo kan Lala. Nadakamat ni Jojo, tinagan ni Lovely. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu italawas ang napauluhan. Bidot, apang mudan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Naglawag anang ko. Ni Lovely ti dinakamat mo. Ibagaman kanyak. Pudno ka di ngay ayatan na. Sumungbat ka, Jojo. Pagkwarkwartaan na kadilang. Pangasim, Lala. Saan ko maakom kumporme ti pampanunutan? Ala, umay kamantar ko pun ka. Naglawag anang ko. Naganday jay a Lovely ti dinakamat mo. Siguro, kailiw mo na jay babae. Lala, Agsagana ka. Makadanon da ito'y kinidati. ala, makaamu kay ti kayat mo nga ramidan. Maturog ta nga rodan, tapno saan ka mapuyatan. Nanang, bastit lang na panaganos. Agturpusak ton. Husto ka anak ko. Ngam para kanyak, mabayag pa'y ti dua atawan. Saan amamin ano nga orayan dayta, Lovely? Ti importante kasaan tayo ko mga agsaksakit. Tapno awan mainayon a paggastusan tayo. Wan nga rod, Lola Anita. Sapay la kuma. Tapat ganti Diyos dagiti amin akararag ko kankwana. Patsag apat gan na amin dagita, Claire, anak ko. Gaputa na saya at kaatao. Agyaman ak nanang. Sige nga rod. Panawan kayo pa dito'y balay. Inak pa'y agla ko itikan kanan. Taisupay apang allowance ko inton bigat ti maganan siya. O sige, anak ko. Ngam di ka unay agbambanog. Masapa man ang ti klase minton bigat. Wen nanang. Talaga akas ti aramidag. Sana bale. Tanalpas matan dagiti projects kan assignments ko. Ay, kasi pa'y matay may sa tao dita. Aglakla ko iti kumkumporme. Tapnuad na lang pagbiag na. Oh, Rico. Ha? Nakaragragsak ka mat. Anya ti aramidam dito'y barangay mi. Kwa. Ururayik lang ti may sa barkadak. Anda lang amin na panainala dita balayda. Makapaglag ti makitkitak alangam, manang. Nakakaasi kamot manang, Claire. Awan amang tulong kan ka. Sige, agkatawa ka lang. Ha? Tinapatag, awan mapaspasaktak asabali a tao. Anya? Sige ha, hinggamin. Aday ta ni Rita. Panawan da kan dito'y manang Claire. Ituloy mo ti agla ko. Tapno maibos dagiti lakom. Bye-bye! Una yan ni Rico. Mata pobre matlaang akas iti inana. Bay aklatan. Inakot aglakon. Tapno makapaibusak adagos. Agyaman ak tapin at gamti awis ko amangan ta dito yung restaurant, pari Brandon. Amok latang amin, nga daman na niyibkas mo kanyak, gayem. Gusto ka, pare. Aday bagakin ka. O sige, ibagam lata. Nakasagana ka tumag. Amo, nagbabati pagkit kita kiti bagik ita. Kaslakla ay ayam, apas pasurot ka daw iti agama. Anya tinapasamak. Awan bukod ko a disposisyon ni Jibanay.
Balay da ko nakmalangan. Bas sila kamalik. Pabainan nak ti ama nilala. Oran saan? Nilala mismo ti mararamid iti dayta. Ay, mas dawak ngamin kan ka, pari Jojo. Paspasurot kalat ta kadakwada. Nga uray arig na kat badbad na kandan ti kinataom. Daka mo pare, mabuti nga kami, iti kanayon nga ibaga kanyak ni Don Cesar. Anya dayta? Asyak tagsumbat, nga dadaka sa mapasamak kanilala nga anak na. Ngam nabayagan day dinaudi a panagdikar si sakit na, saan ka di? Amangan mat no naan-anayan ti panagimbag na. Tsaka mo, ano pa imot nga nagiti tumtumaran na nga agas. Ti kasayatan nga ramidem, agpaliw ka gayam. At dangamin atap ko, nga mga nulukluk wanda kalaeng dagiti agama. Anya, Isungarod ako nakagpaliw ka. Narigat met, no may saan da kalagayam dagiti agama. kumusta ti panagadal mo, Rico? Nasayat mat, Daddy. Mabalin ka di akitag ti card mo? Saanan ama sapul, honey. Nakita ko dagiti grades na. Malakit din. Ituloy tayo pa itimangan. Da kayo nga ti makam mo. Ngam amo kon ti amin. Agsublimanan ni Rico iti grade 11 into next school year. Anya? Apay, Jojo. At ti parikot mo iti dayta? Daddy, Sana balay. Gaputas andak mo tapudpud nung anak, Daddy. Iswa, di na kun bibiyangan ka dagiti mapaspasamak iti biyag ko. anya? Saan kumamat akas na, Rico? Impatag na ka ni Jojo, anak. Pudno nga ta dayta. Huston, Mami. Impatagnak manwan no saan. Awan kanyak dayta. Jojo, honey. Siya kung tagkid daw iti pasensya. Gapo iti naramid kan ka ni Rico. Kastamatan ka ni Daddy. Pasensya ka la kuman. Ngam amok. Impatag mo ni Rico. Nga oray saan ang nagtaod kan ka. Saan ka di? Inaramid ko ti amin. Tapno agpaayak kas amana. Ngam di naklat tagayam amo a respetuan. Nakas na nga ron. Awaran serbi na nga aramidag ti kastoy. Anya ti kayat mo asawan. Panawan na kami ka din. Pangasim, Jojo. Di mo aramidan ti kasta kada kami. Sana kasta ti kayat ko asawan. Basta manipurita, jakon bibiyangan no nyaman na gitar aramidin ti anak mo. Tangay imparupa na maten kanyak, asa anak nga ibilbilang kas amana. Saan kumamat akasta? Bayam, kasaritak ni Rico. Saan arumbang ti panang bastos na ken ka? Apay ngay masidag ka kanyak, iha. At ka di parikot. Inapa nakakandi ti asawam, gapoy tinapasama kitay. Saan, Daddy? Ngamjak magustuhan ti panang kanunong yu kiniriko. Nga uray agdadata ti kamalin. Diyak ngamin magustuhan ti tabas ti dila ni Jojo itay. Kunam na nasino amang pagpabay ni ti apok. Ngam, Daddy, saan mat ngarod anasaya at no agrepeater ni Rico? Nakababain ka dagiti gagayem kan kakabagyan tayo. Anya? Kan may sa, ang mga nagtalaw ni Jojo gapo iti dayta. Di ka madanagan, lalaiha. Santo nga ramiden ni Jojo dayta. Adda igamta nga alas. Ngam, kasanun no? Di mo nituloy ti kayat mo nga ibaga. Bastawan ti rumbang nga pagdanagam iti asawam. Saan na pumana ko dayjay dito'y balay. Siguraduan niyo lang ang Daddy. Matayak lakit din umapukaw ko ni Jojo. Nalakok amin dagiti lakok ita, Lola. At danton allowance ko. Maragsakan hakparakan ka, apok.
Basit lang nga anusan, agturpos kan tumatan. Wen nga rod, Lola. Ningat papa. Ay, bay amon ni papam. Ipatpatag na kaunay ni nanang mo. Ngam uray no kasta, saan kalata nga Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagpasyar dagiti agina Claire kan lovely ijay mall. Nakita ida ni Jojo, kat kinablaawan na ti anak na. Kasta unay nga ungat ni Lala, gapu iti dayta. Kat impangtana ti agina. Nagparikot nga rod ni Jojo, kat nagbarbartak daytoy. Ad dapay anarubruban ti ungat ni Lala. Gaputa na ibalikas manan ni Jojo tinagan ni Lovely. Kabayatan ti pannaturog na. Papagayam, denggan ti toloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Bidot, apang ngagday. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagtaar ka talaga, Jojo. Arakupan ka man. Lovely. Ay, ayatin kaunay. Awanan kay tibain, Jojo. Ginakamat mo man ang tinaganday jay alabli. Makitam ita ti di mo pa'y nakitkita. Manipod ita. Saan kan ang makaruwar dito'y balay? Kukwa ka na ang Jojo. Daddy, mabalin ka di ngagsarita ta. Sakbay asumrak ka iti silid mo. Lala iha, apay arimuar ka pa'y lang iti siledyo iti asawam. Kunak no nakaturog kan. Kuma, ngam napukaw ti tuturugak. Gapo iti panangibalikas namanen itinagan ni Lovely. Amangan met no gapulang iti nakaro abartek na. Iso bayamon. Amangan no makadlaw ni Jojo, asana pudno nga da sakit mo. Gapo iti kasta ajar mo. Awan bibiyang ko. Talaga pinag-high blood nak ni Jojo. Iso ang makita na itati kabailak nga aramitan. Anya itati kayat mo ang mapasamak. Manipod ita. Saanan ang makarwar ni Jojo iti daytoy abalay. Nasayaan ta nakaringkan, honey. Amo, nasakit ti unong gapo iti nakaro abartek mo iti rabi. At to'y, inyagan ka iti makan dito'y silad, ta? Ngun nga ron. Nasobrak mo't ng tinaginom iti kalaman. Nasayaan mat, gapo ta nagbartak ka. Naamuak ti pudno aritnam. Magan kan. Kalpasan na, inumam dayto'y agas. Makatulong dayto'y, tapno maikat ti sakit ti ulong. Agyaman at langan. Ngam saan ako namangan. Inna ko ni opisina, tani, aldawan. Ado pa ti masapol ng iring Pasko. Ijayak to namangan. Anya, pabainan na kadimanan. Kas nakon, ado ti agur uray kanyak at trabaho ijay. Di nakpanawan latan dito'y Jojo. Ala, agtugaw ka, kat kanam ti insaganak apagar mo sarang. Di mon panunutan ti opisina. Addan ijay ni Brandon. Inawagak itay. Ison ti makaamo kadagiti di mo malpas at trabaho. Anya ka din nakita ngay magbagam. Di ka maawatan. Nalawag timbagak, Jojo. Saan kan nga agtrabaho iti kumpanya mi? Manipod ita, dito'y kalaang balay. Naawatam. Anya, di mo mabaling nga ramidin kanyak ti kastoy lala. Rumara kita matlang. Di nak malapdan. Anya, Umay kaagar mo, Sara, Lovely, anak ko. Apay, awan ka diti serrekyo ita. Saan ka pa'y matlaang anak karubwat? Sanak matan ang mabisin, nanang. Apay yun, anak ko. Ay, Nagunagmut day taasin na ay mo. Adda ka di parikot. awan mo't kit dinanang. Kumusta nga tan ni Jojo? Apay apang panunutem ni Jojo. Adda ka di dakas ang napasamak kan kuana. Sige, agrobata ko nanang. Tain ako ni iti trabaho.
Ngam, inton na aldaw, padasag man na kontakan ni Brando na gayam na. Barang, ada maipadamag na kanyak, maipapan ka ni Jojo. Panagkunak, saanin arumbang nga aramidam ti kasta, anak ko. Amangan numaamuan manon, jay tigre nga asawa na, kat madaksan kapay. Ipas nagmulatan ti agtrabaho, para ken ni Claire nga apo ko. Sa bagay, husto kayo nanang. O sige, bayan nyo. Jakon pagtaktakan day taabanag. Gaputa ti anak ko itan, ti kapatgan kanya. Anyat kayat asaw na ito, Daddy. Apay adidak parwaren nagiti gwardya di tarwar. Basol mo matlaeng no apay asan ka na mabali na rumwar. Anya? Kanayon mo nga minadakamatan tinaga ni Lovely no kasta mabartek ka. Anya nga ita, nakapungtuten ti anak ko. Iswadi na ni palubos arumwar ka dito'y mansyon. Diyo kumaramidan kanyak ti kastoy. Pangasiyo, kasari tayo ni Lala, tap ni palubos na rumwarak. Inak agtrabaho iti opisina. Di mon panunuten ti opisina, kastamot ti negosyo. Siya kon ti makamo. Ti kayat ti anak ko ti masurot. Isong agtalinaid ka dito'y mansyon, aging gaasan nga ipalubos ti anak ko arumwar ka. Nawatam? Anya? Hello, Brandon? Nakawag ka man? Apay? Ada parikot? Lala. Apay nga, saanin nga umamay ni Jojo dito opisina. Saan ko ang mabalin na pirmahan na iti papeles? Gaputa iso lang ti mabalin nga pirma. Ako nga min, agsakit tigayim mo. Iso ajak pala palubusan arumwal. Aggurigor nga min. Kasta ka di? Mabalin ka diya sa rungkarak di tabalayo? Ako ha, no may papan iti negosyo, ni daddy ti umay mangurnos kadag iti masapsapol dita. Kat timat may papan iti gayam mo, saan ka pa'y laang nga umay dito balay? Kayat ko, agina na iti husto ti asawak. Sana bale, natalgadak gaputaadda ka dito opisina. Kasta ka di? Sige nga rod. Pakibagalangan iti gayem ko, nagpaimbag. Wan, Brandon, makadanon ti mensahem iti gayem mo. Alang nga rodan, Lala. Bye. Bye, Brandon. Lovely, mabitlang. Ne, Brandon, si Kamot Gayam, kumusta kan? Nasaya taklata, mayet. Sika, kumusta kayo meten? Kumusta kayo biti anak ko iti bunyag? Kasi ti Diyos, nasaya at kami matlata. Makatawan lang ti Orion, makaturpusan ni Claire. Uy, kasla kaano lang di ubing pailangan. Wan nga rod pare Brandon. Ngam ita, napintasan abalasang ni Claire. Ay, oh my God. Mapanta pa iti dayja a restaurant. Agmeriendata, kabayatan ti panagis-istoryata. Sana bale, agawid kan samot din. Wan, agawid akon. Ngam, inton maminsan tulaangan apat ngak di awis mo. Ado pa'y ngamin ti ilalampas ko adadaitan. Ado ngamin ti awat ko apadait ita. Pasensya ka la kuman, pare. Mawatan ka, Mari Lovely. Oh, alam nga ro dayto eh. Makatulong dayto kada kayo nga gina, o rekas kasano. Ha? Ay, saanan? Saan mo masapon nga aramidon ti kastoy, pare Brandon? Awatam kit din. Makatulong dayto iti panagadal ti anak ko iti bunyag. Sige man laangan. Ngam, nagdakal samat unay day tangay itad mo kanyak. Awat pagbayad ko. Saan nga utang daytoy? Itid ko para iti anak ko iti bunyag. Tulong ko daytoy kada kayo nga gina. Natoy, Daddy, mangan kayon. Siya kung tinangyag iti kanan nyo dito si Led. Nakakutkutong kayon. Gaputa di yumatan kayat timangan. Tsak kaya timangan Rico. Tsak kayatan ti kastoy. Kaslaak aso asumorsurot latan iti kayat dalulom kan mamim. Apay ngamin adiyo kontra andang iti bagada Naturturay damat latan ngamda kayo. Awan maramidak. Ngam sika adda. Anya?
Kasano ko ma, Daddy? Tulungan nak ngaglibas dito mansyon. Anya? Ang mabutangak, Daddy. Ang mga nusyak ti madaksan. Ti Masakbayan. Ti napalabas. Saanan nga impalubos ni Lala ang makarwar ni Jojo iti balayda. Gaputadinan kayat ngagkita da kanilapli. Kaya rigan ni Jojo ti balod iti pamilya da Don Cesar. Kastaunay ti babawi ni Jojo. Gapu ta imanugot iti panagkalaysada kanilala. Gapu iti naamuan na. Asaan gayam apeke ti kalaysada. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu italawa sa napauluan. Biddo, apanguddan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Linukodak. Kunayo apeke ti maaramid akalaysa. Gapot ta kayat yu lang ngagragsak ti anak yo. Ngam saan gayam. Linukodak lagayam. Kayat kumat atulungan ti anak yo. Ngam siyak gayam ti insagmak yo. Nabaybayak pa yan ti nakakaasing anak ko. Inaramid ko ti kasjay. Gapot ta kayat ko kumaamaikan iti naranyag masakbayan ti anak ko ani Claire. Di kag pabasol. Ti kunamkit di, rupat kwarta ka. Day tatipudno. Ha! Di ta ka man langin. Jak lamanusan ti makisarita iti kasken ka, a rupat kwarta. Kaasi ka man, Jojo. Ngam awanan mabalin mo. Agtalinaid kan dito'y danak. Gapot ta agas sawatan. Oh, at iti agas mo, honey. Pangaasim lala. Parwarin nak dito silid. Diyak kaya tagpupuklatan dito'y. Saan ang mabalin? Agtalinaid kalatta dito'y balay. Saan ang mabalin arumor ka? Taiti ka nito ngaglibas ka. Dakas ti mapasamak. Diyak magustuhan ti aramidin nyo. Agbabawi ak no apay ngay manugotak iti kayat ni papam ang mapasamak. Bidot apang edeng. Ken kuna na idi apeke akalay sa ti mapasamak. Iso ngay manugotak. Ngam sanot gayam. Peke man kan saan ti kalay sata. Agtalinaid kalatta dito'y balay. Ket saan kanto ang makarwar. Mami, nakaturog ni Daddy Jojo. Wan, Rico, iho. Imapekton ti agas nga inted ko kenkwana. Mami, Oh, apaya kita anak itikas na? Adda kayat mo nga ibaga? saanan na makarwar ni Daddy dito'y mansyon. Apay matan ngay naramid yu tikas do'y kankwana. Anya? Pudno, naalas ti ugali kini kankwana. Ngam, nariknak nga impatagnak, kas anak na. Saan ang mabalin a panawan na ni Dadim? Rumbang nga agtalinaid dito'y balay iti agnanayon. Anya? O sige, Enrico. Ingkakit din maturog. Masapa pa iti klase minton bigan. Sige nga rod, Mami. Rumwara kong dito silidyo ka ni Daddy Jojo. Ay, madinday to'y ang mapaspasamak. Diyak kanunungan ti aramiden da ka ni Daddy Jojo. Masapul ang maamuan da ito ni Tito Brandon. Barang makatulong iti sitwasyon ni Daddy ita. Kumusta mo tan ni Jojo? Mari lovely. Jak amo, Mari. Jak ni namnamang agsina kayo. Kasta mo ti kunak. Anya nga rod. Kasta talaga. Naangaw ni gasat no daduma. Wan nga rod. Kat bilibakan ka. Ta saan ka anak asawa pay? Ay, saan, Mari? Saan to mapasamak dayta? Uray kas jay tinaramid ni Jojo. Isulat ta ti ay ayatek. Bilibak mo't iti dayta panagayat mo kankwana ah. Wen, Mari Andrea. Saan akon amaki asawa pay? Gaputa ay ayatek latta ni Jojo. Apok, sumango kan iti lamisaan.
Asino manen ayat yaw awagam dita cellphone mo. Itay ka pa'y adayal dita cellphone mo, anak ko. Awawagak ngamin ni Papa. Ngam, jak matan maawagan iti sigud a numero na. Ay, talagan saan nalipatan na kunti ama. Saan mo pa'y laang apagparikutan day ta, anak ko? Laglagi pam, adandanin ti panagturpos mo. Di mo riribukan ti panunot mo. Day tangarod nanang. Kayat ko, ada ko man ni Papa inton graduation ko. Bayam, padasat ti agdamag ka ni Ninong mo a Brandon. Bareng adda maibagana, maipapan ka ni Papa. Agmerienda ka pa, Brandon. Atoy, nagpaisaga na kiti juice ken sandwich para ken ka. Agyamanak, Sir Cesar. Apay nga da ka dito'y balay. At da ka di parikot iti negosyo nga iman manihar mo? Awan, Sir Cesar. Kinapudno na. Nanayas ti taray ti negosyo yo. Ngem nakaumayak, gaputa kayat ko kumaas sarong karan ti gayem ko. Ni Jojo ti kayat ko asawan. Ha? Brandon. Nalipat ang imbagakan ka. Nagbakasyon da kini Lala iti Amerika. Tanimbaganin ti sakit na iti puso. Iso nagbakasyon da pailang. Kayat da ti agrelax, Brandon. Iswasan mo na makasarita ita ti gayem mo. Ha? Kasta ka di, sir? Ay, sayang ah. Saan kami man lang nakapagsarita? Sakbay ang nagluwas da? Sana bali. Agsublidan tumatlaeng. Makasaritam tumatlaeng ti gayem mo. Wen met kid dia, sir. Sige nga rod, sir. Agpakadak pay. Ikumustadak tulatan kadakwada nga agasawa. Agpadadang amin na dyan nakasarsarita iti medyo na bayag. Sige, Brando. Makadanon ti mensahem. Hanggang sakbaya pumanaw ka. Agmerienda ka pa'y. Manang Claire, mabitlaan! Apay ka di man, Enrico. Awanan panawan ko ang makisarita kan ka. Napatagtibag ak manang. May papan ka ni Daddy Jojo. Ha? Sigurado ka apod no dagiti ibagam ita? Maawatan ka, maawan pa nagtalak mo kanyak. Aglo na ka maditi ugali iti kalabas. Hanggang masapul adanggam ti ibagak may papan iti amam. Anya nga minday ta. Pangaasim ta ibagam ko man. Umay ka manang, mapantay ti dahi restaurant. Ije tangag sarita. Ang mga nuad da ngamin makakita ka data. Kat ipulong da kadalolo kan mami. Sige, mapantan. Kayat kon amaamuan ti ko na mga ibagam kanyak, may papan ka ni Papa. Nanang, awan ka di pa'y ni Claire. Awan pa'y met, anak ko. Agam amangan no dandanin day jay. Kastoy nga oras kat ti panagaw-awid na. Ay, nangro na kat graduating ang ti apok. Ado ka nung amin dagiti ar-aramiden da ije pagadalan. Sa bagay. Ala, orayan tayo latangaro din. Nakaluto kayo ka din iti pangrabian? Wen, day talamangan ti aramiden tayo. No sumangpeten ti apok. Nasayat nga ron no kasta nanang. O sige, sumrakak pa ije siled ko. Awagak man gayam ni pare Brandon. Barang ada maibagana may papan ka ni Jojo. Kinapudno na. Adamat danag ko nanang. Apay met anak ko namti kasta. Amamok ni Jojo. Uray kaskasano. Di na maiturad asaan amakita ni Claire iti kastoy kabayag. Amangan met no na impluensyaan di asawa na. Kat di namatan kayat amakita ni Claire. Diyak mo nanang. Kasla tsak patyon dayta. Ngam no kastaman bilang. Talagang rod nga awan asi na iti anak na. Napatpatag pa'y nga rodan ti di na pulos kapkapin ano. Ngam ti mismo nga anak na. Daddy, simangpot ka din ni Rico. Diyak mo iha. Diyak pa'y mat nakita ti anak mo. Ang magyaman na, gaputa itakala ang arimuar iti seledyo iti asawam.
Kunak no matakuwatan ni Brandon nga gliblibakak. Anya? Apay, Daddy. Imay ni Brandon dito'y balay? Wen, kat sapsapulan na ni Jojo. Kaya't nakano ang makasarita tigayem na. Anya? Saan ang mabalin? Sigurado nga agipulong ni Jojo sarita da. Day tamit nga rod ti pagamamkak. Sana mabali na mamuan na ti mapaspasama kitigayem na. Matayak lang. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay ita alawas na pauluan. Bidot, apang nagdan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. At dalangit ya sidag ko ti cellphone ni Lala. Magawat ko. Agpatulong ak karag iti pulis. Tsak kaya't tagtalinan latan dito'y apalay. Anya ter aramidam iti cellphone ko, Jojo. Nakarin ka pa'y. Juan, ket jak ipalubos nga agipulong ka iti uray asino. Patayin na kalaangan. Ngam ti parigkatin na akastoy. Di ka ay ayatan. Ni Lovely ti pudno nga ay ayatag. Anya? Linukodak. Jak nagayatan ti panagkasarta. Imbagayong adda sakit mo. Ngam awan mo't gayam. Ulbud kayo nga agama. Sumardeng ka! Ha! Uray anya pa'y tibagbagam. Saan kan ang makapanaw dito balay? Saan tan nga agsina iti uray ka anuman? Kukwa ka lang, Jojo. Ket awan sa bali nga agtagikwakan ka. No saan asyak laang. Pulos adyak impagarup, adakas mat gaya man ti sitwasyon ti gayam ko, Lovely. Kunak no naragsak itan iti sidong ni Lala. Gaputa kastamot ti kuna ti amana. Kastamot ti amok. Ngam nakigtutak, gapo iti imbaga ti anak ko nga impudno ni Rico. Di na kanon maitured akit kitaan ti kasasaad ita ni Jojo. Anyang ti plano mita? Uray kas jay ti inaramid ni Jojo kada kami nga agina. Kaya't kumot at tulungan. Kaasimot no awan mangispal kan kuana. Kasano nga ta? Anya ti rumbang nga ramidan tayo. Agtitinulong tayo amang panunot iti pamuspusan. No kasano tayo ama isalakan ni Jojo kadakwada, pare Brandon. Nanang, kaasimat ni Papa. Tasigon ka ni Rico. Nakarakad ni Papa iti kamada. Kasla ayo panti amak iti kasjaya kasasaad na. No maminsan, pabasulak matlaang ni Jojo, gapo iti kasjay ang nagbanagan na. Maawatak tirik na yun, nanang. Nga masapul amaamuan tayo ti pudno ang makagapo, no apay nga aramiden da kankwana ti kasjay. Nakakaasimat ni Papa, no agtalinaad iti kasjaya kasasaad na. Amangan numatay ti amak, nanang, lola. Claire, anak, di ka unay agpampanunot. Laglagi pa nga umadanin ti panagturpos mo. Di mo reribukan ti panunot mo. Nanang, jak paikit din makapagpanunot iti husto. Gapo ka na gito'y ang mapaspasama. Ala, agkalmakan apok. Tumulong ak amang panunot iti pamuspusan. Tapno maispal ti amam. Anya ti masapol mo, Brandon? Apay nga da ka dito'y balay? Lala, Oh, apay akasta ti panagkitam kanya. Adda ka dirugit iti rupa? Apay Brandon, at ka di parikot iti negosyo? kwa, Don Cesar. Lala, pangasiw ko ma. Kaya't ko ang makita ni Jojo. Kaya't ko ang makita ti kasasahad na. Anya? Pasensya kan, Brandon. Ngam nagbati jay abroad niya asawa. Anya? Husto ti ko na ti anak ko, Brandon. Kan maysa, apay nga minasaan mong awagan, tapno kumusta ti kasasaad na. Jakmat ngamin maawagan ti cellphone na. Panagkunak, sabalin ti number na.
Nukasta, saan na ka na kaya ta makasarita? Husto ni Daddy Brandon. Naku na nangamin kanya. Adinan kaya't ti makipagayam kan ka. Isama balin ka di? Pumanaw kan. Di da kon alilawan. Pangasyo. Ipalubos yu ko maamakitak tigayam ko. Saan mon amakita ti gayam mo? Anya? Pumanaw kan, Brandon. No di mo kayat nga inayon da ka abalod dito'y balay. Daddy, Dakas kayo gayam nga agama. Anya tinaramid yu itigayam ko. pumanaw kakit din dito'y Brandon. Awan apulos maaramidam para iti gayam mo. Kan misa, agasawa kami. Isu arumbang lang nga agtalinaed dito'y balay. Naawatam. Anyan tikas ti alangak. Kaslak mo't laayo pen ang nakarakad diti kama. Ngam jak itulok akas tilatan. Masapo lamang panunutak iti pamuspusan no kasano ang makalibasak. Nalabit anilala ti sumrag. Makaamulitan. Agpamarangak. Anay, sakit ti tiyang ko. Tulungan na. Jakon may turad di sakit na. Jojo, anya di mo paspasamakan ka. Daddy! Rico! Tulungan da! Ang sakit di tiyan ni Jojo! Anya di mo paspasamakan ka, Jojo. Itaray na kayo sa ospital. Nakita kasi murak ni Lolo iti silid na, Mami. Umay ka, datanti mangitaray ka ni Daddy Jojo di ospital. Anya? Ospital na dagos? Darasam din, Mami. Kita mo. Urel agkalingatanan ni Daddy Jojo. Gapo iti nakarwa sakit ti tiyan na. Pangasin lala, itaray na ako ni ospital. Nasakit ulit ti tiyan ako. Sige nga, Rodrigo. Pagkatamon ni Jojo nga ipaniti ko check. Sumaruno ah. Alang lang ti ATM card ko. Ngun, Mami. Umay kan, Daddy. Tulungan ka na mapaniti kotse. Umay kan. Umunatan ni Jay. Tulungak ni Daddy Jojo ang makalibas. Sa dino di papanam, Claire. Dimot ko nam adi mo kabaalan ti mapan ag-eskwela. Apay ang nakasukat ka kat jar mo ti rumwar. Jak itulok a pagaramidan da iti dakas ti amak nanang. Anya ti kayat mo asawan? Sa dino ti papanam? Mapanak iti balay da tita Lala. Makisaritak iti nasayat kadakwada. Masapul a makitak ni papa nanang. Kayat ko amaamuan no anya talaga ti sasaadan na. Ngam, Claire, delikado no mapan ka ijay. Ang mga no maisagmak kalaeng. Ngam, anya nga ron ti aramidan tayo. Saan ang mabalin nga agmulang aklatan dito'y nanang? Maawatak tirik nam anak ko. Amok anapatagkan ka ti amam. Ngam pangaasim ko matadenggenak. Saan ka amapmapan asiksika? Tinasayaat. I-report tayo laangan kadagiti pulis ti mapaspasamak. Tapno isudan ti agimbestiga. Nanang? Kasday laangan ti aramidan ta anak ko. Tapno agtal na day ta panunot mo. Rico! Urayan dag! Apay-apay na andar mo ti kotse! Urayan dag! Panagkunag, kat saan apudno ngagsakit ti tiyan ni Jojo, Lala. Anya? Panagkunag kat nagkumplot dagiti dua, tapno mailibas ti anak mo ti asawam. Ha? Saan ang mabalinda ito ay? Saan asyak ti mamay sanda? Kat di kag matidir dita. Intalumuganan iti kotse, kat surutin ta ida iti sadino man apapananda. Wan, Daddy, kat agsaga na kanyak ni Rico. Yak mapakawan gapo iti kastoy nga naramid na. Daddy Jojo, okay kayo kanilaan? Itaray kayo ni di ospital. Kas lang amin nagkakatsot kayon. Okay ak lang, Rico. Kat agyamanak. Naawatam adagos ti senyas ko itay. Un, Daddy, kan maysa. Talaga akayat kayo at tulungan. Ngamjak lang amin amuno kasano. Sa dino nga ruti kayat yu apang ipanak kada kayo. Ipanak itay ni paranto na gayam ko. Ha? Apay asaan nga iti ayan damanang, Claire?
Saan pa nga ita? Amangan wisuda ti pagbaw-ingan da lulom ken mamim. Tinapatag kita. Kat nakapanaw ako ni ti impyerno anang kay pupukak. Sige nga ro, Daddy. Mapantayo di ayan ni Tito Brandon. Itamtlaan. Ha? O Perico. Daddy, kasano da ito yan? Sursurutan datad da mami kan lolo. Ha? Day jeti kutsi daw. Sana mapalin na mabutan data. Pangasim, yaw awan mo ida. Daddy, dagi jaytan. Nakita ko ti kotse ni Rico. Wen nga paiso. Ngam nagpartak ti panagpataray da. No kamaten ta ita, amangan no maaksidente da. Panagkunag, baybay amo ni Jojo. Saan nakamutlaeng nga ay ayatan? Saan ang mabalin, Daddy? Awan sa baling agtagikwakin ni Jojo. No saan nakasyak lang. Siyak maneho, Daddy. Masapul ang makamatan tayda. Anya, sana mabalin. Awan lisensyam. Masapul ang maabutan tayda. Siya kung drive. Di mo agawan ti manibela. Diya kung makontrol ti lugan. Kat matnagtan iti deras! Mami, Lolo, pang-asiyo, talumaban kayo. Di na ko mapanawan. Ipatpatag kayo, Mami. Lolo. Pagkawanan nak, Rico. Gapo kanyak. Napasamak kadakwara ti kastoy. Awan basol yo, Daddy. San arumbang agkid daw kayo iti pamakawan kanyak. No amirisan. Dakkel ti basol da lolo kan mami kada kayo. Ngam sapay la kuma, da makalasat da. Tapno mailintag dati kam malida. Ala, di kagdanag. Tulungan ka amangi kararag iti dayta. Pare Jojo, kumusta ang tiriknam? Okay ka kadilaeng? Wan pare. Pulos ajak impagarop. Ama aramid da ken katikas jay. Impupok da kagayam iti balayda, iti medyo napaot mat apanawen. Awan man lati na aramidam. Adda ilalaok ni Lala iti kanag isungag kapsotak. Kat saan ka makalibas. Kasta ti ko na ni Rico. Naimbagmat ta tinulungan na ka ni Rico. Wan. Jakmet nagayatan ti kasti anapasamak kadalala kan Don Cesar. Kaya't kumata makalasat da. Takas ko na ni Rico. Kaya't na makalasat da. Tapna dapay gundaway da ngagbalbaliw. Kat mailintag darag iti bidot da. Papa, arakupan kayo man. Mailiwak una yun kada kayo. Pagkawanan na kumanak ko. Nagkamali aki tinagbalin a desisyon ko. Bidot apangadang. Impagarup ko, no nasaysaya at kagbalin a biyag yung akina. No umanugot ak iti kayat dalala kan Don Cesar. Papa. Jojo, apan yung naramid mo ti kasjay. Kaano ka di nagreklamo gapo iti kinarigat ti panagbiag tayo. Pagkawanan nak lovely. Pagbababawyak ti kasjay apangadeng ko. Ngay sumot lang ti dandanin na kaisagmakak. Diyak amo ti sawakan ka, Jojo. Aging gaita. Diyak pa'y maawatan no apay an aramid mo ti kasjay. Maawatan ka. Mamati ka man wano saan. Da kayo ti pinanunot ko. Idi inawat ko ti jaya ni Don Cesar. Iti kasjay nga inaramid mo. Pinanunot ko ang napatpatag ti sabali at tao. Ngam ti mismo nga anak mo. Iso pasensya ka na. Ngam nasakit pa lang tinakam ko kan ka. Panawan lang ti makaibaga. No mapakawan ka pa no saanan. Nanang, Papa, umadanin ti panagturpos ko. Kat ti kayat ko kumasagot. Kat ti panagmalintayo manan anaurnos. Mawatang tiriknam, Nanang. Idawdawat ko laangan iti apo. Asapay la ko ma. Tamaurnos tayo matlaang iti umno a panawan.
Lala? Apay nga imay ka dito eh. Pangasim, di na akong nariribukan. Sa anak nga may mangriribok, Jojo. Anya nga rin ti kagaram. Apay nga daka dito eh. Amok akayat mga ornusan ti pamilya. Iso akayat ko nga ipakita ken kadaytoy. Basta, kayat ko nga ilintag ti biddot an naaramidan mi ken ni Daddy. Oh. Ha? Sana pudpudno ti kasarta. Wan, Jojo. Iso anawaya ka amang ikalay sa akin ni Lovely. Katsapay la ko nga. Tamapakawan na kami nga agama. Gapu iti panangal lilaw mikan ka. Ay na, kamaudyanan na. Agkalay samot lang ang dagiti dadakkel mo, Claire, apok. Naragsak ka ka di para kadakuhada. Unay, Lola. Kat dakkel unay apagyamyamanak iti Diyos daytoy. Ado ti parabor na kada kami. Napintasan ti trabaho. Sa ita, agkalay samat lang ang dagiti dadakkel ko. Urayak lamang kasangit itinalaos aragsak ko, Lola. Ay, wan apok. Rumbang laang ati Diyos, ti kang runaan apagyamanan tayo. Gapu iti aduunay aparabor na kada tayo. Makaisa makiti napasama kada kayo, Mare. Ha? Anya ti pakaisama, Mari Andrea. Di pa kasaritaan nyo ka ni Jojo. Kasla pelikula. Nagbaligi ti kontrabida iti damo. Ngam iti odi na. Nagbaligi matlaang ti bida. Kat si kada ita. Agkalay sa kayon ka ni Jojo. Ta saan ang nagbaligi ti kontrabida? Kasta siguro at talaga, Mare. Kat itapay laang. Kablaawan kan, Mare. Agyaman kami kakabsat. Gapo ta imay kayo makipagrambak kada kami. Ita nga espesyal nga aldaw para kada kami. Wan kakabsat. Saksi kayo tinalaos a kinaragsak mi. Kablawan kayo. Ha? Ato iti sagot ko kada kayo. Don Cesar? Amo kanabayagan nga inararapap yun na ito'y akalaysa. Jojo, Lovely. Agyaman kami, Don Cesar. Kaya't kumatagyaman kada kayo. Gaputasan da kami nga indarome ti anak ko, Jojo. Iso akas panagyaman ko. Isagot ko ti may saan negosyo, asigod nga iman manihar mo. Anya? Kurang pa'y dayta apang supapak ko. Kadagiti panawen at di mo nakadin na ti pamilyam. Daytoy ti pangrugyan yo. Kat maminsan pa'y kablaawan kayo nga agasawa. Agyaman kami, Don Cesar. Kat namnaman nyo. Saya atat timang tarawid-wid iti negosyo nga insagot yo kanyak. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo ita alawas na pauluan. Biddot, apang ngagdan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Arlene Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.